Aduh. Deh, iseng amat ini gue ya. Emak, bapak pada nginep di rumah encing. Gue mau tinggal di sini sendirian, suruh jagain rumah. Mending gue nelpon bocah. Coba gue telepon bocah dulu lah. Wah, iya si Togar nih, dia mau gue kasih kopi juga. Mau dia mah datang ke sini. Suwe banget dah, ngagetin gue. Nggak tahu apa gue lagi mengayal enak. Si Pito ini, ngapa bocah ya? Ya loh, di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Lah, bocah pengen apa ngapa? Woi, makan kanebo kering lu ya? Barangan lo. Gua lagi makan spaghetti kering nih. Mencret lu, makan spaghetti. Gar, lu sibuk kagak? Mending temenin gua nih di rumah, gua sendirian. Ada kopi-kopi mah, tenang. Sendirian lu ya? Oke. Tapi gue udah apa-apain ya. Idih, doyan kagak gua masih singkong kebun. Udah buru lu kemari. Udah nih gua meluncur, bawa Pajero. Kagak bagus lu. Assalamualaikum. Excuse me, I'm coming. Waalaikumsalam. Masuk aja, Gar. Gue lagi nyeduh kopi. Gak repot-repot, CS. Yang ada aja keluarin. Kagak bagus. Awas lagi. Aduh, gue kayaknya kagak enak amat ya. Kalau gue puyeng, perut gue gemeteran. Lah, ngapa lu? Dari apa yang gue rasa, kayaknya gue lapar nih, Toh. Ah, dasar koyok, bisa baik. Yaudah, gue beli cemilan dulu dah. Lu diem-diem ya di sini, ntar si Beding sama si Paul pada kemari sih. Nah, cakep itu. Sekalian nasi gorengnya ya. Hei. Ya, rugi bandar. Yaudah iya. Itu anak-anak tahu nggak gue di mari? Beloman, udah tungguin gue di mari. Yaudah, gue berangkat ya. Ya dah. Nah, gue ada ide nih, ide gue jahilin nih bocah. Balon tabung gak sini? Feelingnya kuat amat ini bocah ya. Potongan baru nih kayak batok Makau. Ayo kaset, kita ke rumah Pito. Ngapain? Numpang makan. Ah, ayo. Ayo. Ya elah, kalau diajak makan kagak ada nolaknya. Makan mah nomor satu. Iya sih. Karena lu bobot kabel. Sial lu. Ah. Lu mana, Tok? Lu mau ke depan dulu beli martabak. Lu tunggu rumah gua aja. Nah, juga nih ditunggu-tunggu. Ah. Mati ini. Assalamualaikum. Salam. Buset, Ngapa jadi lu yang jawab? Lah, spitonya aja pergi berarti di rumah kosong. Berarti bener. Udah masuk bae yuk. Yuk. Assalamualaikum. Lah, beneran ini ada kopi. Lah, aduh, kopi dulu ah. Woi. Oh iya, kalau orang lagi ngopi jangan manggil-manggil lu apa? Si Pito di rumah sendirian, ini kopi ada 2 biji gelasnya. Udah makanya nih, gue bingung. Aduh. Buset dah, rumah serem amat ini ya. Aduh, penghuninya kagak ini ya. Aduh, tangan gue pada merinding. Apa lu? Kedik baik. Nyong, gue kencing dulu Nyong ya. Lu tuh monyong, geser banget. Gue udah kebelet nih, ya. Mending gua nonton TV. Aduh. Set deh. Ini gelap amat ya. Set deh. Aduh. Mudah-mudahan jangan ketemu yang begituan. Aduh, gua kan orangnya penakut ini. Aduh, udah. Aduh. Lah, buset deh. Ngeri amat ini, pintu gue goyang sendiri. Aduh. Buset, gue ditabrak. Apa lu gue ditabrak? Gue ngeliat pintu goyang-goyang sono. Aduh, gue takut banget ini. Jangan nakut-nakutin baik. Beneran, gue gak bohong. Buset deh. Pintu tadi gue habis keluar dari kamar mandi goyang-goyang. Aduh, tiup angin. Mana ada angin, kita aja kepanasan. Aduh, serem juga ini ya. Ayo coba lihat. Ini tangan gua. Buset, sial banget lu. Aduh, nah, itu yang pintu tuh. Tuh, pintu tuh, lihat tuh. Tuh, lihat dah. Buset deh. Mana kagak? Buset, itu di situ. Lu lihat. Ngapain gua bohong? Lu. Astagfirullahaladzim. Makan tuh pencarian lu. Kemarin gua dikerjain mulu-mulu. Sekarang giliran gua ngerjain lu. Rasain lu. Apa itu? Gak tahu. Lu ngeliat kagak? Iya. Buset deh. Gua ngeliat kayak kenal itu. Buset, hebat juga lu. Aduh, kayak orang dalam berarti lu. Buset, gua aja takut. Aduh, si Pito lama banget lagi nih yang punya rumah. Tahu ini bocah, aduh. Mana perut lapar. Sama. Aduh, kita tungguin dia di sini lah. Duduk. Mau. Pito, lu ngapa berdua di luar baik? Untung lu dateng toh. Iya. Gua lihat itu di kamar lu. Katanya, mana udah itu mah. Nah, lu katanya mana lu tadi katanya beli martabak lu. Ini lagi perut baik diurusin masalah. Nanti kita. Lu nonton nggak? Gua lupa, Uldi. Gua ke warung kagak bawa dompet. Gua kesana mana udah mesen. Malu banget gua. Ilmu. Gua nggak ngerti di kamar lu. Set, rumah lu serem banget. Mau diapaan lu? Lah ini lu berdua doang. Tagor mana? Yang lu lihat si Tagor kali tadi. Itu pakai ngomong lagi. Ya, tahuan dah gua. Nah, lu siapa ini? Nah, orang gua datang kosong sih rumah lu. Iya, kagak ada siapa-siapa. Tadi ada si Tagor di rumah gua suruh nungguin lu berdua. Coba. Lihat. Ayo, kita masuk dalam yuk. Coba. Siapa si Tagor? Gar. Beneran nih ada sapu nih. Gua penteng kepalanya nih gua nih. Kulit manggis. Kagak bagus.